បានកសុំអង្គការគោរពស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តវល់មកកាន់ឆានែល YouTube ប្រដាល់KA ឬក៏គុនខ្មែរប្រដាល់ដែលមានខ្ញុំបានស្តង់ដាជាអ្នកអត្ថាធិប្បាយផ្ទាល់នៅក្នុងឆានែលបានវល់ត្រឡប់មកវិញដូចគ្នាហើយនៅថ្ងៃនេះយើងមានជាសាច់រឿងថ្មីដែលតាក់ទងទៅនឹងវ៉ាន់ឆេមពីនស៊ីបគេបានផុសដែលតាក់ទងទៅនឹងអត្ថាតើវិញ្ញាសាបីដែលអ្នកត្រូវការដើម្បីខ្លាយជាអ្នកប្រយុទ្ធពូកែជាងគេតើអ្នកចង់យកមួយណាមាន ក្បាច់គុណជាច្រើនដើម្បីយកមកប្រគល់បច្ច័យនៅក្នុង3វិញ្ញាសាគឺប្រដាល់សេរីខិកបុកស៊ីងនិងវិញ្ញាសាអឹមអឹមអេអញ្ចឹងតាក់ទងទៅនឹងវ៉ាន់ឆេមពីនស៊ីបគេបានផុសនៅមុននេះហើយពុកម៉ែបងប្អូនសូមរំខានបន្តិចតាក់ទងទៅនឹងពុកម៉ែបងប្អូនដែលចង់គ្រប់គ្រងខ្ញុំបាទហើយខ្ញុំបាទក៏នឹងត្រៀមចេញបទចម្រៀងនៅពេលឆាប់ៗនេះផងដែរអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនចូលរួមទៅចូល subscribe ឬក៏ជាវនឹងនៅឆានែលរបស់ខ្ញុំបាទដែលមានឈ្មោះនៅខាងលើនឹងគឺ Standard Vlogger complex ពុកម៉ែបងប្អូនចូលរួមទៅចុច subscribe ម្នាក់មួយផងដើម្បីឲ្យទទួលបាននៅបទចម្រៀង ថ្មីៗពីខ្ញុំបានក៏ដូចជាសកម្មភាពនៃការថតបទចម្រៀងក៏ដូចជាវីដេអូប្លុកផ្សេងៗសូមចូលទៅចុចសាប់ស្ក្រាបលីងនៅក្នុងឌីស្គ្រីបសិនក៏មានដែរពុកម៉ែបងប្អូនណាអញ្ចឹងខ្ញុំបានស្តង់ដាសូមអរគុណទុកជាមុនឥឡូវនេះយើងចូលទៅសាច់រឿងដូចតទៅនេះគឺជាការផុសរបស់វ៉ាន់ឆេមពីនស៊ីបដែលគេបានសរសេរដែលបកជាភាសាខ្មែរយើងថាតើវិញ្ញាសាបីដែលអ្នកត្រូវការដើម្បីខ្លាយជាអ្នកប្រយុទ្ធ ដល់ពូកែជាងគេតើអ្នកគូតាយកក្បាច់គុណមួយណាដើម្បីប្រឡូកនៅក្នុងវិញ្ញាសានោះដល់ទី1នោះគឺគេហៅថាមានក្បាច់គុណការ៉ាតេនៅការ៉ាតេហ្នឹងគឺល្បីហើយនៅលើពិភពលោកវូស៊ូណាវូស៊ូហ្នឹងមិនដឹងជារបស់ប្រទេសណាទេហើយទី3គឺមួយថៃទី4សាំបូណាពុកម៉ែបងប្អូនថេកវីអូវងដូណាថេកវងដូ ការ៉ាតេណាប្រេអាស៊ីឡែនឈ្លូជីតស៊ូណាពុកម៉ែបងប្អូនស៊ីឡាត់ជូដូគីកបុកស៊ីងវិនឈុនឡេតវេបុកស៊ីងនិងចុងក្រោយបំផុតគឺគុនខ្មែរតែម្ដងអញ្ចឹងតាក់ទងទៅនឹងក្បាច់គុនដែលមានប្រភពច្បាស់លាស់នៅលើពិភពលោកដែលគេស្រាវជ្រាវហើយយកមកដាក់ អបសោបសាយនៅវ៉ាន់ឆេមពីនស៊ីបគឺមានគុណខ្មែរដែរអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់កត់សម្គាល់ថានៅពេលនេះគុណខ្មែរគឺមានឈ្មោះជាប់នៅក្នុងសង្វៀនពិភពលោករបស់វ៉ាន់ឆេមពីនស៊ីបនឹងគេដែរតើគុណខ្មែរមានកីឡាករលំដាប់កំពូលហើយឬនៅបើតាមខ្ញុំដឹងវ៉ាន់ឆេមពីនស៊ីបគេទទួលស្គាល់គុណខ្មែរតាមរយៈកីឡាករច័ន្ទរតនាក៏ថាបានដែរដោយសារតែច័ន្ទរតនាគេអាចធ្វើឲ្យ One Championship ស្គាល់ខ្លួនគេនឹងក្បាច់គុណគុណខ្មែរតាមរយៈការយកឈ្នះដៃគូប្រកួតណាអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំកត់សម្គាល់អ្វីដែលកំពុងតែល្បីខ្លាំងនៅលើពិភពលោកគឺ Latvay ក៏កំពុងតែឡើងដែរLatvayរបស់មីយ៉ាន់ម៉ាហ្នឹងណាឬក៏ភូមាហ្នឹងគេមានម្ចាស់ខ្សែក្រវ៉ាត់ទម្ងន់យក្សណាអង់ឡាអិនសានបាទអង់ឡាអិនសាន គឺគេក្រងខ្សែក្រវ៉ាត់ពី3ស្ថាប័នឯណោះណាអញ្ចឹងគឺខ្លាំងណាស់ឯគុណខ្មែររបស់យើងគឺនៅទេមិនទាន់ភ្លក់រសជាតិក្រងខ្សែក្រវ៉ាត់អវ៉ាន់ឆេមពីនស៊ីប UIC Glory WRLC ក៏យើងនៅណាខេវ៉ាន់ក៏មិនទាន់ស្គាល់WBC ក៏យើងមិនទាន់មាននិយាយរឿងទៅគឺអត់ទាន់មានតែម្ដងណាអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់លើកឡើងនៅពេលនេះ ការ៉ាតេដែលល្បីនៅឧបទ្វីបកូរ៉េហ្នឹងការ៉េជប៉ុនក៏គេធ្លាប់គ្រងដែរខ្សែក្រវ៉ាត់វ៉ាន់ហ្នឹងវូស៊ូវូស៊ូវូស៊ូក៏គេមានប្រភពមកពីឧបទ្វីបកូរ៉េហ្នឹងដែរចំណែកឯមួយថៃឡាតវេនិងគុនខ្មែរគឺជាប្រទេសដែលមានអរិយធម៌វប្បធម៌ស្រដៀងគ្នាហើយក្បាច់គុន
lẹt vay cái ở tù qua mùi thái đi hay mùi thái có cái ở tù qua lẹt vay này hay mùi thái có cái ở tù qua quân khmai này nè ta quân khmai chúng ta tù qua mùi thái à lỡ đại khơi cái lá có phu mìa tờ quay về xa mùi thái đi kê ở tới đi tại quân khmai chúng vẫn cứ tâu và cút khăn ông về xa mùi thái xong bài ta tờ quay nơi Pratika cái lá SEA Games có dương và cút khăn ông về xa mùi mùi thái được có mùi lao nữa hời nè bộ bài bà bò nắng khi nhóm xong bà chạy mà à khi ông có miên rưng mình sợ bài chất hay có sợ bài chất này mình sợ bài chất cứ dương tới bà cút khăn ông về xa mùi thầy à rưng này khi ông sợ bài chất cứ One Championship kê tập tu score cũng không ai dương dịp lời cả tập bà bà năng này hà bộ bài bà bò cho rung cầm mân tặng ọc rìa bê đại kê hình kê phâu miên biệt cũng không ai kì giá tập bà mốt nó dùng miên bị phốp lô ta bước mai bóng bóng miên là rong bạp ná đại cam bởi chia dương miên chú mùa là bấy nơi lớ chai on rãi chiếc này có bởi tay dương mình toàn miên xa man tập hiếp có sao hốc gió ở các đàn đám gió sai của bạn bị phục lúc nữa lao nên là lao chân lẹ cả nạ con không ai bỏ dương cứ tay bởi cốt phía trang cứ vay vật nhiên xa mùi thảy nếu vì nhiên xa mùi thảy tại mùi thái kẹt đá vay vì nhiên xa con không ai bỏ dương này hai mối thái có cái ạt đáy vay vì như xa lệt vay đây mặt đó mà cao thế đại chôn chết thái từ hiến từ vay đó phù mì bật tới cho ra tập tụa nè cho ra tập tụa đôi chưa sai dọc ấy đấy có thọ ta ta tụa nơi ở phù mì đây nè sai dọc cái là có thay là bay cho ra nè đại từ sập lập nơi bật tê ở phù mì cứ rắn nè phù mì cứ vay trong khăn các bác mình sai bà má này ta kì vay với mình từ chẳng vòng chôn đi cứ ba chân này nào vòng chôn kể từ tu qua lại nãy sau thật sang tài chiến các bạn con này kể từ tu qua lại hay Brazil Chlu Chinsu nâng cả hai chân mau về Brazil nãy bọc mai bóng phôn chấm này ai Silat đang mà đang chỉ bọc phục mau về này thì các bạn con chẳng bọc phục các bạn con này World Championship kể từ tu qua và tam rob tru tới đôi chiều miền châu đập pram này đập pram các bạch côn và phết các bạch côn xuất sang tại chia các bạch côn này clang clang này lớp bị pop lốc này kỳ tập tu score này one championship kỳ tập tu score này này cả karate wushu muay thai sambo này taekwondo wrestling kopiral brazilian chluzu silat judo kickboxing nè vong chôn nâng đôi chứ các bạch con nhóm thuộc mờ rừng chân á nè vong chôn nâng ai chứ các bạch dòng chôn nè tại nâng cái đạo wing chôn nhưng chân wing chôn nế ai chứ các bạch đài rừng cong cong á nè cong cong gọt lên đại kẻ hai thằng các bạch dòng chôn nâng tại nâng cái ta sẽ thao wing chôn trong này ai kickboxing cứ chưa các bạn cào vậy kickboxing nó cứ kẹt prà cái như vậy sẽ điên nó bắt đầu sẽ lấy đá đây vì như sai đây đúng không nè vì như sai thì hãy bộ máy bóng phôn cho đúng comment ạ thầy dưỡng miễn là quay chưa cái đây rồi bấng đã bấy chiến đồng ná tứ và cuộc đánh đám sai cầu văn bị phục lụ rồi bao sẽ tha bán One Championship nè rồi bao sẽ tha bán One Championship và tam sắp tháng ngày đi và tam chưa mơ tới cứ miễn tài chăn rồi tà nà mắn nè cốt đại từ cả tha thôn khlân chùm hai sai cầu anh ra vì đang bạch tới đây nhung giấy tròn mà đang thà cui dọc kể là con na từ tiết bà chu một những tranh hoa sọc thi cả tranh lai cho ta cả tranh sao cái đây rừng không cam mà chia đang tới khi thà lai cho ta to so với lai khmer ba mà đây phong à sọc thi vẫn cứ rốt thang toàn còn tết trao làm rong đang nhung mình gì và tôi bạ đi tại vì chỉ ca bật à lấy dân giao bên ai ta tiệt nè à lấy dân giao bên ai ta tiệt bà dân giao tới clang chan o hai nưng miền đại chan ro tận nam mà nè cốt đại bay bực cốt trong cai mà đại chan nưng cai bị ni cứ riệp giờ từ one pa thái là nhây mông đại chan ro tận nam có clang vậy pa na kia có bán đây ở tàu bay trung giao mao nè giao mao chân chan ro tận nam cái trim khuôn pa cái là có yu gia và cam man su ra bao chập bón hai bậc nè chan rót na nâng chia bay cặp hiệp lồng đắp cặp pool rồi bao vòn lại từ tàu đang sai của bạn về phục lô cây
ហើយសាច់រឿងក៏មានតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយសាច់រឿងគឺខ្ញុំចង់រំលឹកថានៅលើពិភពលោកគឺមានប្រភេទក្បាច់គុណដែលសង្វៀនវ៉ាន់ឆេមពីនស៊ីបទទួលស្គាល់មានចំនួន15ក្នុងនោះគឺមានកម្ពុជាដែរដែលវ៉ាន់ឆេមពីនស៊ីបគេទទួលស្គាល់គឺគុណខ្មែរណែគុណខ្មែរហើយសាច់រឿងក៏មានតែប៉ុណ្្នឹងដែរហើយកុំភ្លេចចូលរួមទៅចុច ពាក្យ subscribe នៅ channel ស្តង់ដារ vlogger ដើម្បីទទួលបាននៅជាវីដេអូចម្រៀងពីខ្ញុំបាទក៏ដូចជាវីដេអូ vlog ផ្សេងៗពីខ្ញុំបាទស្តង់ដារអ្នកអត្ថាធិប្បាយនៅក្នុងបណ្ដាល KH ទាំងអស់គ្នាជាចុងក្រោយបណ្ដាល KH សូមជម្រាបលាបាទសិល្បៈគុណខ្មែរសិល្បៈគុណខ្មែរគេដំណើរពីដូនតាមានប្រវត្តិដ៏យូរលង់មានប្រវត្តិដ៏អស្ចារ្យសិល្បៈក្បាច់គុណដែលល្បីក្នុងលោកកាប្រទេសជាច្រើននៅក្នុងលោកតែងតែពោលសរសើរថាក្បាច់គុណខ្មែរខ្លះ